Declaration dosi memorandum submit po. Lapen ke lapi ing ton te det jilak ni tu. Memorandum submit det pen ni tu ing hong ji. Ruini ke ing hong nang ji lage government atum ta rule lo. Ruini ang bong ke kopine so ne claim nang ji. Yong si ruini ang bong das. Thang da claim claim det pulote ni tu ke kache song bang ing ton te lo. Ha kapi jut dam ji bang ke la ka autonomous state long vek nang ji lai lo akam. Athema autonomous state long lok le tikke. Assam government si ilitum amunit tumpan aripen law aripen si kokling si ilitum pan ilitum alidar tumpan ke pasohi varet agreement anta pasohi don varet organization amen pinini tum dak organization amen nilichini at esita dak na tong dun lam kaningia tuman pini dak ka participate tuman Robi Kumar Phangcho alangli CPIM pen alangli dolo Robindro Rong P alangli JCCPA pen alangli dolo Soy Singh Rong P alangli HTL pen la pen JCCPA pen lo alangli Jogot Singh ing T alangli Congress pen lo la pen ke Sukur Singh Singnar alangli NPP pen lo la pen Sar Singh Ingling ASDCS pen lo la pen ke Barnabas Killing KSA Inglong Pho la pen ke Sumit Timung KSA lapen ke Rajen Timung IPP lapen Women Justice Forum pen Bulet BP alang lidolo lapen Karbianglong Democratic Women Association pen alang litum nili amen bang dak tok te der lo amen kupu mayok Sanget Sinarpi alang li dolo alang li talam nang ningjedon lo lapen Biswajit Jyoti Teron KSA pen dolo lapen Samson Ingti KADSA pen dolo lapen ke Klengdun Phangcho All India Students Union body alangli lapen Rong Kim Timung KSYC Vice President alangli tadolo lapen Longki Ram Tokbi alangli President Karbianglong Kisan Society body Somik Sontha Sobha alang lidolo lapen Sonjip Kramsa Karbi Youth Association pendolo Vikram Hanse alang li APHLC pen lapen Protima Ing Hipi alang li Karbianglong KNCA alang li General Secretary alang li tuman dak lam nang ningjedun erlo la parta daka cetong atung ke bang pharu bak do cetong lo ni tum pini bisyojeti bu lo alang li men alang li tum an dolo la pen li tum la song ke do an pen opposition party ke do an a president atum a general secretary atum ke convener pusi cipulo convening committee ako ni tum la procession do de ako do tuijelang piatum reporters journalist atau ampan coro lo pini dak nangai cetong do pot pini ne litum political opposition political party ke doan lapen social organization ke doan including KSA ne litum dak pini a joint meeting isi ke do athe la pohelo Karbianglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak ta Karbi atum area umrongso beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Baba Ramdev latum hei hu yapan ilitum Karbianglong tribal land area under 6 schedule si alang litum pan long le pivaret alang litum pan alang litum ke tribal organization kali tribal corporates takali lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo lakapi phugchot am takali alang litum ke chaya bangke Karbianglong ke do an along le ilitum akhei amen pavedet si Karbianglong papi pulong le det ji po pansinon ke claim along le bangal laga pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangal papa vedet ji
halatum si cerai tip yi pu siama tha ahok alammen pudam lote ilitum Karbianglong lapen northeast anatuke ilitum Aryan akai kali ilitum Mongolian akai non hala Aryan akai si ilitum along leke cerai tip dia pansi kabor ilo latum kabor ke BJP atum aphan ke RSS atum si ke Japon ka direction ke pi RSS atum ke Manusmriti along ke tok ateng siala tum ka me claim Manusmriti along ke puke ilitum Shudra tum kalang organization long president ke doan atu lailo ni tum pinia decision ke en ke tarik ner kep ke la ke ni tum procession la pen procession do po la pen ke memorandum ta submit po la pen aku la phi ruinia phi ke aku ni tum aku step aku en tu po pini tribal along le bang corporate fan kipi ada puthak ka protest je abu alam ko chingwa along ni tum pini chokoi sarlo lapen penang atum matha thai mene lasdak congress party political parties atum congress atum tado npp atum sipai mel atum tado lasi penang atum matha laso ai isu puthak unitedly pen fight the thai person si matha sita itum isa belief do congress party pen dame kai da ningje pom border apu thak non lapen ke non la corporate fund longli ki pia pu thak not lahia pu thak bangke kad majuk pen to komat mat opposition atum party BJP atum la sodak nang ke claim ke chok chabu ta ke 5G hala so tum pen kadu pen ke claim rap ya ji phan thang ka sik sak awe la sipini ni tuma hil da chikoi dun lo la pe ni tum isi kabisas dolo ka belief dolo Karbianglong arada tum tame la rakaduk ka venon chingrum pet pen la so ke claim ji along non BJP along inut bahni tum ke do tum tame nang tum jong si Karbia khai phan ching hon Karbianglong ri phan ching hon lapen corporate phan longli pi chok che pu gama tha tuman ulipung te non 8 January jitu a program long ke nang chi tudun pagnon lahelo ni hin pen kai pil lapen atum ke longle cherai longle hompoti ki bi longle putada katok ange Karbianglong badi mahasau pulote ba borolen posita lage boru to malongle dimasa to malongle Karbia to malongle pupinagno hompoti do ulo ilitu la hompoti itu malong pen ilitum hompurti putapu argam itu property kapawedet dia fasi alang litum ke claim lasin non adani ambani chochelang aku wang tu ojilang mosin litum sarkar at along pen isi confidential or information litum ke longdun fere memi alam ilitum phan sakor sali nang pinchong et dia phan je claim long le lasin non survey ta pa survey long le det non ningkan pholo long le ka pa survey long le det a theke lai hui ke itum Karbiatum along le kali ahem thu of way puja fancy la ke claim non itum rare art uranium platinum lapen ke gold lai hui an ke ponja fancy ke claim la pen pon da pon bom lo ilitum ke langdun prong chona lo las ilitum langdun prong ke chok chedet ke chok che theke itum me thang masi ver det po la posi nitum la opposition a party ke doan la pen ke social organization ke doan da Karbianglong non amat ke Karbiatum si dochon sita kukiatum area ta long lege che raidam po rengma area ta long lege che raidam po dimasa area ta long lege che raidam po khilonjia ohomia area ta long lege che raidam po la pen ke adivasi atuma long le anta che raidam po la pen khasi garo atuma long le anta che raidam po tiwa atuma long le anta che raidam po la si non nelitum akaprek akheyatum asong anta pangrom ponsi non nelitum che song ya pan pini decision resolution and tip lo lapen mo January ner kep arni piatum reporters journalist atom pan choro lo pini dak nangai cha tong don pot pini ne litum
political opposition political party ke doan lapen social organization ke doan including KSA nelitum dakpini a joint meeting isi ke doa the la pohelo Karbi Anglong lapen di Mahasau matalo di Mahasau pule pudam se tahadak ta Karbi atum area umrongso beteke Adani Ambani Hinduja Greenco lapen ke Godrej lapen Baba Ramdev latum hei hu yapan ilitum Karbi Anglong tribal land area under 6 schedule si alang litum phan longlip pivaret alang litum phan alang litum ke tribal organization kali tribal corporates takali lake totally 6 schedule constitution sikapi phuglo lakapi phug chot am takali alang litum ke chaya bangke Karbi Anglong ke do an along le ilitum akhei amen pavedet si Karbi Anglong papi pulong le det ji po pansinon ke claim along le bangal laga pondet parpu pondet lagi unji kali ahok lo latum itum Karbi amen bangal papa vedet ji halatum si cerai tip ji pu siama tha ahok alam men pudam lo te ilitum Karbi Anglong lapen north east anatuke ilitum arian akhei kali ilitum Mongolian akhei non hala arian akhei si ilitum along leke cerai tip dia pansi kabor ilo latum kabor ke BJP atum aphan ke RSS atum si ke Japon ka direction ke pi RSS atum ke Manusmriti along ke tok ateng sia latum ka me claim Manusmriti along ke puke ilitum Shudra atum si in labang so amai long iltum karbilo charlia song ban fita menang jatong ondo kopia portion nang jatong ondo kok malaga kapre kali ilitum akar biang long along lip helang ken ke chenglo kapre ilitum akar bia right samuka nona por langdam pelutang tiltum kacepang bo lok na pasung tiltum thegam long lo lasi isi collective itu leaders dak jatong rapet pen kapre ka hampang benang chatong song hampang doan jelang pet pen jase met ili tumalong le pelang kupuson si gebang jelang arni ka pajok ji ma jase met pet non BJP ka cari atum Karbi Anglong along le kache jor ji labang so sai ke kedeng boma bangkala ke ili tum ovi pharu phana kana hok thidung du pula manal tum klar dagalam lo kasi labang pache plang long nang ni pula bang laso aputha kache song ji phan isi one nation one voice bang il tum peman vek nang ji isi ada long isi yang tong hala so yang tong ben mang secure the bang pacha thang nang ji je Karbi Anglong au wikimi non e prang nang ke klang jilang ke dobom jilang atum a future alam akai alam te tum ma tha pen jasamel tum longle phelang bang la kemen tuni se tame bang aphan nang kel tum pe ke the pul bang so yang tong bang kelil tum ben se tame kedam tang a por fitamel tum che song bom mang bom lo te bon fita nona bang ke nili tum ninga che the bang la hello e klaivet pen dak ke doan kamat ha ke thek muchot ke thigiding atum pe nyong sil tuma siang tong chepa do dun thek lok lotang te lake iltum akar bi arar aphan matil tuma we kimi thon se me akerap thidung doji kol bang so alam thidang sni libang bang ke mathada mola porsi ke bang jilang January 8 bang kel tum mass procession bang tum dengpon pola folong bang ke